Haimena je tingchu ma i, zai kelum, i Awang Riamme ne nemai kerukeu zie 15, tingkum 2024, ri mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Indiaram bebam sangne ge nzenai kerukeu zie 14 bam mai ge, hena point ramme gu tingmik wangchangbe Children's Day kahengi de lei. Zai ndaitewbeibe ziegene, Indiaram ge tingkum sangne kerukeu zie 14 mai ge, hena point ramme gu tingmik wangchangbe Children's Day kahengi lau. Chime du bam gu lei, kagene chî makme hangge lia gai ra hangge, Indiaram ge tingkum sangne kerukeu zie 14 mai ge, hena point ramme gu tingmik wangchangbe Children's Day kahengibe za, Indiaram gu Prime Minister pungrailangbe peu Pandit Jawaharlal Nehru je lungkeube tingnaimikpui birth anniversary wangchangbe peting chitau gai ze kahengi lei ze kacheu lei. Zaine Jawaharlal Nehru ze chau lau, Jawaharlal Nehru ze Indiaramme kahame British miki dagene lungtimi chai gai rabe ngaulube tingnaimikpui wangchangbe freedom ngaulube changge Indiaram gu Prime Minister pungrailangbe peu lei. Jawaharlal Nehru je Uttar Pradesh Prayagraj ge tingkum 1889 kum kerukeu hezie 14 mai ge lungkeu de lei. Zai pa gadai dibe ze pe tingkum 74, kepeikeu hezie 27 tingkum 1964 mai ge nggadai di de lei. Zaine Nagaland gu Deputy Chief Minister zai National Highway gu Minister in charge T R Zeliang ne sa ze, naka Angar benai Tuli Mokokchung District kakge National Highway 2, two lane gari mpuiki teleu tat ze bam ze, makum tingkum 2025, kezingkeu riage teleu luai leu gu lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur, NH 102 Mao Check Gate, Manipur benai Nagaland gu border, heram nrai ge nakariat chang ze hezie 13 ne chang di ze, gari kedi-kedibe truck, 350 ibe pungbe ramme ze, tat ndu ra hangge pei mak ze ntau ze la rei lei ze kacheu lei. Zaine Manipur NH 102 Mao Check Gate, Manipur Nagaland border ge, nakariat chang ze gari kedi-kedibe truck merua ibe pungbe ramme, 350 peirei tat ndu ra hangge pei mak ze, hezie 13 chang di ze ntau dibe gari ramme ze, Assam, Dimapur, Kohima, Nagaland, tat tau ze tat ndu hang kau lei, zai chipau gari ramme ze, merua ibe ramme tingra gebe hereuchi, ziemmename tewsakbe, lungbe kero kecham cham ramme pung kau lei ze sa lei. Zaine chige gari ramme je tat ndu ra hangge pei ta di ze kantaube za tat tibe hebaikeu hezie 30 mai ge Imphal West District lamsang ge anui Naga paumai hezatme mina hangna ze ngkime gu hênamkiangna sipai Arambai Tenggolsme ne tewkakleube lam gene protest tew ze gari mpuiki tew nam dibe ziegene lei. Gari mpuiki ze tat tibe kerukeu hezie 2 mai ge tew nam chu di kau de lei, zai chige protest tew ze gari mpuiki tew namme bau ze Naga People's Organization, NPO, Senapati District Student Association, SDSA, zai Amadi Senapati District Women Association, SDWA me ne lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur Jiribam District ge kakleube pat ze misui hereu bibi bam ziegene Assam benai Manipur gu heram nrai border ge kereime sipai kai ntip kesang ze Cachar Police sipaime ne Assam benai Manipur gu border heram nrai ge operation tew la lei ze kacheu de lei. Zai ziemmename ram je chua ze duitewme, Assam Guwahati ge ziemmename ram gu kecharangkâng lak lak chua ze duitew nime je chipat kakdai de lei ze kacheu de lei. Zaine namai lut ge chua ze duitewbe ze AD Stock Broking Financial Services Private Limited kacheu de lei, zai chize Alpana Das ne teitatew kau lei ze sa lei. Ziemmename ram ne pege ngau ra hangge num sia mak ze num tew ze kecharangkâng kaibeibe lak lak tei lu ze pak de lei ze kacheu de lei. Rangkâng ze ndaigum kiria sing gu meibe za chi sing mak rei lei ze kacheu de lei. Zaine report gene rang ze Alpana Das benai pe pampui zene chige kecharangkâng kaime investorsme je 13% keu kat ge interest pei ra hangge samhat kai lei ze kacheu de lei. Zai penai gu office ta ki ze du apartment complex Syndicate Orchid, Hengirabari area, Guwahati ge lat kai ze la lei ze kacheu lei. Zai chige kecharangkâng kaime investorsme hangge tingkum kena riagum za penui gu profit pei gai de lei kagene henai kum tat tibe ndi keu gene seu ze pei ta di lei ze sa lei. Zaine Assam Guwahati ge kecharangkâng peling makbe fake Indian currency note, FICN niakpatme mina hangna ze Special Task Force, STF, Assam Police sipaime ne nîm kakedai de lei ze kacheu de lei. Zai penai dagene kecharangkâng peling makbe fake currency 6,87,000 riâ gum ze nîm pat lei ze sa lei. Zai tettibe kerukeu zie 13 summai ge Kerala Wayanad Lok Sabha seat hangge by-election bambe ze voting process ze tat ti kesang di de lei. Wayanad Lok Sabha seat hangge by-election bambe vote kaibe hi loi gaibe riâ kechangbe ge vote kaichangbe ze 64.72% runne vote kaichang lei ze Indiaram gu Election Commission, ECIme ne sa lei. Zaine Assam Rifles zai Mizoram Police sipaime ne North East State Mizoram State Capital Aizawl ge bomb kateleube merua kenet gekie nîm pat de lei ze kacheu de lei. Zai chige kakezaume mina hangna, chipau ruage mpuimi mina hangkat ze nîm lei ze sa lei. Zaine Manipur Yaralpat Wetland Area, Imphal East District, Porompat Police Station longria ge, helui chimakme ne mina hangkat ngkimpeu, petingkum 28 kau ze nîm tat lu ze, gimi ne kapchat ni lei ze kacheu de lei. Zai pe gu kachaipum ze nzenai bamai tingchua, nchat mengeu pi hige tingchua ge pakruame ramme ne ngaudau de lei ze sa lei. Zai Manipur bebâm kechâm châm ge kakleube pat kakedaibe ziegene sipaime ne action lu ze pie ze operation tew rabe Armed Force Special Power Act, AFSPA gu hingde ze kai kakedai de lei ze kacheu de lei. Zai naka Manipur bebâm kechâm châm ge AFSPA gu hingde kai kakedaibe ze Sekmai, Lamsang, Imphal West District ge, Lamlai, Imphal East District ge, Jiribam, Jiribam District ge, Leimakhong, Kangpokpi District ge, zaine Moirang, Bishnupur District ge lei ze kacheu de lei. Zai tettibe kerukeu zie sena mai ge ngkime gu hênamkiangna sipaime ne Manipur Jiribam District ge mar mpui, mpui nung ze deichatbe lam ge, pechu deichat rabe suage deisabe zaine deikakleube third degree pei lei ze kacheu de lei. Pebanchin kapat nibe pezam ramme ze du bam, zaine pepum ge pera ramme betibe ramme ze du bam lei ze kacheu de lei. Pa chai makbe suage du, pechu ze deikeleu ze deisa kadesang kau lei ze kacheu de lei. Zai aize autopsy piebe gene chipat de lei. Zaine autopsy piebe ze Silchar Medical College, reheuki Assam gene pie de lei. Pe napeu ne FIR raw gaibe ge, pe nâu ze deichat rabe suage ngkime gu hênamkiangna sipaime ne kakedui lei ze du raw gai de lei. Kagene pepum ze 99% hemi ne runsia ndibe ziegene, pechu kakedui mei kedui mak meibe doctorme ramme examination tewchi lak ta lei ze kacheu de lei. Zai heleu yibe kahelitbe henai kum tingkum 2024 gu Miss Universe Grand Finale wang rabe suagene Panama gene kahelitbe pui za disqualified tew ni lei ze kacheu de lei. Panama ne kahelitbe pui ze disqualified tewbe za hotel room ge pekangpeu ze organizerme suage permission lu mak ze hedau peibe ziegene lei ze New York Post gene raw gai de lei ze kacheu lei. Zai Russia mpui petingkum 43 kau mpui nung ne Ukraine menai Russiame hereitewbe lam gene Russian kedei gu President Vladimir Putin ze deichat nde ra hangge rangbeibe ziegene, zai demand tewbeibe ziegene pechu tingkum 8 bang ra hangge kebang ge kamkeu gai lei ze kacheu lei. Zai Syria kedei gu capital Damascus ge nzenai bamai ge Israelme ne kanggibe gene Syrianme mi hangsame chai dai di lei ze acheu, zai hezam zu kahezam lei ze Syrian State News Agency, SANA ne sa lei. Zai nzenai bamai tingchu ge Syria kedei gu capital Damascus ge Israelme ne kanggibe bam ze Palestinian Islamic Jihad sipaime bau bam kanduibe bam headquarters ge lei ze kacheu de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei, haimena ze kelum.